tout, hein, En 25 ans de carrière, j'ai vu pas mal de choses. Des employés cachés dans les toilettes, dans les salles de réunion, ou se laissant enfermer après la fermeture des bureaux, mais alors se sautant dessus à même la moquette du couloir, alors ça, jamais. C'est pas notre faute, nous sommes tombés à cause d'un... J'ai des pulsions. Je ne sais pas, ça doit être mon divorce. Ça me perturbe, ça. Je suis vraiment confuse, monsieur le directeur. Vraiment, je trouve ça